Kazu baku malu iha aldeia Ernaru, suku Manelobas, postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro ne'e, rezulta mane na'in-rua hetan kanek, ida iha parte ulun no na'in ida seluk liman tohar. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 5 fulan Novembru tinan ne'e. Tuir informasaun ne'ebé komandu simu katak, problema ne'e akontese tanba problema hadau malu rai entre feto-saan ho umane. Iha Ainaro nian ne'e, loron ne'e iha dia 2 ne'e, iha akontesimentu iha fatin tolu, ida iha rua iha Maubisse, iha Maulu hetan, Maulu ho, depois ida tan, Mondau. Depois ida tan fali iha Aturi nian. Ita-nia parte komandu munisípiu iha atende ona. Depois o konsellu mós ita orienta ita-nia komandu Unidade Espesiál da Polísia, mós movimentu ba ne'ebá, sira medida polísia nian, kaptura autór sira, hodi halo prosesu, hodi aprezenta ba Ministériu Públiku. Ninia kronolojia ne'e, tanba ema sira-ne'e mai ho problema pasadu nian, tanba hadau malu rai, depois tanba mós sira problema partikulár, sira feto-saan umane nian. Tanba buat sira-ne'e rai akontese iha tempu naruk nia laran, rai hela de'it iha sira-nia laran, depois sira uza momentu ne'e ida loron finadu nian, depois sira hodi ataka malu. Sei hela prosesu, sei bolu tan. Konfrontu ne'e akontese iha loron 2 fulan Novembru tinan ne'e, kuaze iha tuku 3 ou tuku 4 loraik oras Timor-Leste. Grupu husi umane mai halo asalta ba feto-saan Gilberto dos Reis, nu'udar na'in ba rai, tanba la autoriza ou la hatán rai ne'ebé iha, hodi halo fatin parajen motór nian. Loloos problema rai ne'e kleur ona, maibé la iha solusaun husi parte rua ne'e, ikus mai mosu konfrontu iha loron finadu, ne'ebé ema hotu selebra loron espesiál ida-ne'e. Momentu mosu konfrontu ne'e, uma na'in ka na'in ba rai la iha uma, hela de'it ferik ho katuas, inklui labarik ki'ik sira mak hein uma. Derrepente, sira mai halo asaltu hodi rezulta Evaristo dos Reis, uma na'in hetan kanek iha parte ulun, inklui uma mós rahun. Vítima Evaristo rasik daudaun ne'e iha ona Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo tratamentu intensivu ba ninia kanek iha ulun. Enkuantu prosesu investigasaun ba kazu ne'e daudaun ne'e la'o hela. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.